যোনটো প্ৰগ্ৰাম এৰেঞ্জ কৰিছে, সেইটো কি কিবা বিষয়ে আছে, সেইটো অলপ ক'ব নেকি? নমস্কাৰ, মই মিষ্টি চুৰ। আজি আমি ইয়াত প্ৰগ্ৰামটো এৰেঞ্জ কৰিছোঁ। আজি আমি কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টত এটা আমি লাহৰিজান খটখটি ছাব ডিভিশ্যন বোকাজানক লৈ আমি আজি এটা মহিলা সমিতি ইয়াত গঠন কৰিছোঁ, যিটো নাম হৈছে women justice forums Karbi Anglong. সেইটো লৈ আমি আজি ইয়াত সবা মহিলা জমা হ'লো, ধুনীয়াকে এটা গ্ৰুপ বনালো। আজি এই গ্ৰুপখন লৈ আমি আগবঢ়াই যাম, সব মহিলাক লৈ, সব মহিলাক আগবঢ়াই কেনেকুৱা লৈ যাব লাগে আৰু কিভাৱে আমাৰ সমাজখন সুন্দৰ বনাব লাগে, ছ'চাইটি ক্লিন কৰিব লাগে, এই ধৰণে আমি আজি ইয়াত women justice forums Karbi Anglong যিটো হয়, সেইটো আমি আজি ইয়াত গঠন কৰিছোঁ। आज मैं ऐसे समाजकर्मी का हिसाब से और मैं ऐसे खटखटी का बासिंदा के हिसाब से बहुत ही खुश हूँ कि आज खटखटी और लाहौरीजान का हम लोग का जो लोकल महिला है, irrespective of caste, creed, religion, सारे मिलके, कार्बी, गोरखाली, बंगाली, बिहारी, आसामी, सब मिलके अभी हम लोग यहाँ पे, मेरे को एक बहुत ही अच्छा महसूस हो रहा है कि एक unity in diversity plus महिलाओं का ये जो संगठन है, कार्बी आंगलोंग women justice forum, जो खटखटी और लाहौरीजान का ब्रांच है, इनको देख के मैं भी बहुत खुश हूँ। और इनका साथ में मैं भी जितना सकता है, मेरा और भी कलीग्स लोग है, मेरा टीम लोग है, हम लोग भी पूरा 100% मिस्टी सूर का नेतृत्व में जो खटखटी और लाहौरीजान में जो women justice forum का ब्रांच है, इनको 100% हम लोग का भी सहयोगिता रहेगा। और मैं सभी सरकारी गांवबुढ़ा, गांवबुढ़ा और इधर जितना भी हम लोग का सीनियर सिटीजन्स है, इंटेलेक्चुअल्स है, सभी खटखटी लाहौरीजान सेक्टर का, जितना ये नागालैंड कार्बी आंगलोंग बॉर्डर का सेक्टर का, कि इनको सहयोगिता दीजिए कि ऐसा महिला लोग आगे आया हुआ है। और ये कार्बी आंगलोंग का जो है सबसे सेंसिटिव इलाका अगर देखा जाए तो खटखटी और लाहौरीजान एक नंबर पे आता है। तो उसी में अगर महिला लोग फ्रंट आ रहा है तो इनको काम करने में भी चैलेंजिंग भी होगा, प्रॉब्लम्स भी होगा, और उसमें हम लोग का मर्दों का सहयोगिता भी 100% चाहिए इनको। तो हम लोग तो खुशी है। इतना दिन तो हम ही लोग सकने से भी, नहीं सकने से भी करते आ रहा है। और खास करके मिस्टी सूर जी का नेतृत्व में तो पिछला 4-5 साल से वे भी बहुत एक्टिव है, बहुत अलग-अलग स्टाइल से, अलग-अलग नोमेनक्लेचर से इन्होंने भी अपना काम किया है। लेकिन आज जो कार्बी आंगलोंग में माने सबसे स्ट्रांग अगर महिला संगठन अगर देखा जाए तो कार्बी आंगलोंग women justice forum BLF BP के नेतृत्व में है ऑल डिस्ट्रिक्ट में। तो उनका साथ में अलाइनमेंट करके अभी खटखटी और लाहौरीजान के लिए भी अभी नया एक ठो women justice forum का एक ब्रांच खोला है। और मैं इनको कांग्रेचुलेट करता हूँ कि टोटल जो कार्बी आंगलोंग का जितना भी ब्रांचेस है women justice forum का, सबसे स्ट्रांग अगर ब्रांच है तो वो खटखटी और लाहौरीजान का ही होगा बोल के ये उम्मीद मैं रखता हूँ इनको। Aphrangsi media abitung atum aphan kero bipar peklo, pini dak Borjan kaparlo Lahorijan Khatkhati angkang along nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum laso aro nangkeseng pon abang pini nelitum tarik 22, ladak nelitum Karbi ta dolo, lapen Karbi det kali, prekjam prekjam akhei lapen ajati do, adhorom do, sitame nelitum labangso Karbi Anglong Women Justice Forum aro abang alanglitum sitame nelitum keklem kedam nangkethekdun long pen, keklem kangtung lapen keklem aning kehang pen, ladak border area along kaike sitame kithi kejang pen chenglok, lahai rakhi hormu pen chenglok, kamno pen chenglok, lahai kai mata ladak alam arjulong bom. Sitame alangtum ta kachesong iji ajakong ave lapen a platform ave. Lasi laso ahongjai abang nangji pu alangtum aning kehang pensi pini nelitum Central Committee pen vangsi lapen Bokajan District Committee pen chelangsi nelitum labangso asong mate labangso aro abang nelitum ladak pini pen seng ponlo. Si alanglitum ladak Karbi Anglong Women Justice Forum Khatkhati Lahorijan a branch abang alanglitum pensi kadokave ta non pen abang ke kam klem ponpo, kacherap nangji ahin an, so-arlo akesung ahin an alanglitum pensi kengkam chejo ponpo. Lasi ladak Borjan angkang mate ladak Khatkhati Lahorijan angkang an sitame prekjam prekjam so-arlo akesung pen chenglok, kaprek kaprek akhei atum sitame alanglitum pen kerap chehanglo pute nelitum chelang rapet pensi alanglitum kadokave aphan sitame, majok aphan sitame nelitum cherap pon longpo pusi nelitum alanglitum pini labangso channel hoi pen nelitum ahin pen pangdak ponlo.